tovar kaheno pen ajok kedam kevang atum penang an akasiksak dolo. Labangso tovar along kahenodak pen ajok labangso MLA Doctor Numal Momin si labangso tovar keklemji aphan pu labangso site bam la kadokave thoklo setame labangso alangli ahin pen labangso do-an asai kepetang ponpedet apotsi labangso non arve kejang ahut labangso tovar kachelengji aphan kasiksak dolo. Labangso patuve het tame labangso lang lapen tovar kaheno pen ajok la keso kachepon atum ta tuve apor labangso langbung ajo kadokave labangso kesung angbong si chetonglo. Lasi nelitum labangso political party along labangso kethe keding aman do Doctor Tuliram Ronghang lapen labangso along ongdung keklem rapet labangso team atum aphan ta nelitum ahin pen labangso Rongagora Men Teron ahin pen chiningri ke lalo labangso tovar labangso keklem pon paprapji aphan labangso kadokave kacheleng kedam kevang kejoi vanji aphan labangso kadokave school college lo lapen la bepar behap kedam kevang rong asor atum tame labangso tovar pensi itum ning chethelo labangso tovar keselamji aphansi ne puthot labangso kethe keding atum aphan political along aman kedo atum aphan itum ahin pen rong pen chiningri dunlo. Tangte labangso atovar aputhak nangli ahin pilo kaningje ke? Neli ahin pen kaningje ke lahenlo, jo labangso tovar kadokave ta la Teron arong lapen Kat arong, Lekthe arong, sob ta la rong thom ta laso tovar si chelenglo, atovar lapu-an kahingno. Ko-an ne sodak arve kejang kedam kevang atum kasiksak dolo, school kedun, college kedun atum an setame siksak-olo kedam kevang setame. Ko-an ne lasi labangso tovar non prapjin pen kethe keding atum aphan chiningrilo, prapjin pen nangselamji aphan, mesen pen laso tovar selam pon paprapjinji aphansi kethe keding atum aphan chiningri ke lahenlo. Nelitum arong ke Katimung arong. Tangte labangso tovar aputhak nangli ahin pen pilo kaningje ke? Laso tovar neli ahin pen ningje pu abang ke tovar heno ongsi lasi paprapjin pen lasi tovar nangbonai tha pulo, la nelitum arong achelat ke lake rong pho kachelat atovar lo, Men Teron arong, Lekthe arong, lapen Mukhuti, la-an kachelat arong lo. Pen school kedam kiju kedam setame osomar atum anta kedam kasiksak do-olo lapen lasi nanglitum prapjin pen laso tovar nangbonai aphansi nanglitum aphan chiningri-iklo. Lasi tovar gari motor kevek atum setame kachingkoi abang ta do-olo. Lasi lahi chiningri-iklo kethe keding atum aphan an setame lasi autonomous, laso tovar nangbonai aphan Autonomous Council Tuliram Ronghang aphan lapen la Doctor Momin aphan setame neli ahin pen seta chiningri-iklo. Lasi la prapjin pen nangbonai tha pulo laso tovar pen setame osomar atum setame kiju kedam ta siksakpiklo. Lasi la prapjin pen bonai tha pulo sir, akethe sir atum aphan seta chiningri-iklo. Non ta mi bu.